Kepma kubä Jesu Kapeneam yotpärare-ken kuŋkuk. Uken komi äma täŋo intäjukun äma kubä itkuk. Unitäŋo piä watä äma kubä käyäm taŋi täŋkuk. Täŋirän komi äma unitä piä watä ämanita gäripi taŋi nadäŋkuko unita Jesu ude äbätak yäŋ nadäŋpäŋ äma ätu yäwet-pewän Jesuken kuŋkuŋ. Gäk nadätan? Äma uwä Juda äma ninta nadäŋ nimikinik täk täyak unita gäk mani nadäŋ imen. Man ude iwerirä Jesu akumaŋ äma äbuŋo ukät penta kuŋkuŋ. Kumaŋ päŋku eŋiken keräp taŋirä komi äma unitä noriye ätu yäwerän Jesuken kuŋpäŋ iwetkuŋ; Ekäni, gäk ude isi! Notnipaktä niwerako ude gäwetnayäŋ. Näk äma täga uyaku eŋina-ken äben yäk. Upäŋkaŋ gäk mangän yäŋiri näkŋo piä watä ämana tägawän. Ude täga täŋ yämen yäŋ nadätat yäk. Imata, näk udegän intäjukun ämanaye täŋo gämori-ken itkaŋ mani buramik täyat, ba näk gämotna-ken komi ämanaye ätu itkaŋ, u kumbäpäŋ ku yäŋ iwerawä man buramiŋpäŋ kwek yäk. Eruk, man notnipaktä niwerako u gäwetkamäŋ uba. Näk bureni täwera; Isrel äbot in bämopjin-ken nanik äma nadäkiniki ärowani udewani kubä nämo kaŋpäŋ nadäk täyat. Jesutä ude yäwänkaŋ äma Jesuken äbuŋo u äneŋi äyäŋutpeŋ päŋku eŋiken äroŋpäŋ käyäm täŋkuko u säkgämän irirän kaŋkuŋ. Täŋpäŋ kepma kubäken Jesu yotpärare kubä wäpi Nen uken kuŋkuk. Eruk, yotpärare-ken keräp taŋpäŋ kaŋkuk; Äma kumbani kubä buramiŋ yäpmäŋ äbäŋirä. Äma kumbuko u webe kajat kubä täŋo nanaki tepi kubägän-inik. Äpi imaka, bian kumbuk. Täŋpäkaŋ Jesutä webe kajat u kaŋpäŋ butewaki nadäŋ imiŋpäŋ iwetkuk; Konäm butewaki täŋpeno! Nanakna, aku! Ude iweränä kumbanitä kodak taŋpäŋ akuŋpäŋ manman yäŋkuk. Ude täŋirän äma itkuŋo unitä kaŋpäŋ nadäwä inide kubä täŋpäpäŋ Anutu iniŋ oretpäŋ ŋode yäŋkuŋ; Bureni! Profet ärowani kubä nin bämopnin-ken ahäŋkuko itak. Täŋpäkaŋ Jesutä täŋkuko u biŋam iwä Judia kome ba kome gägäni gägäni it yäpmäŋ kuŋkuŋo uken kuŋ moreŋkuk. Jon komi eŋiken irirän iniken iwaräntäkiyetä päbä kudän kudupi Jesutä täŋkuko unitäŋo biŋam iwetkuŋ. Iwerirä iwaräntäkiye yarä u ŋode yäwetkuk; Päŋku Ekäni ŋode iwet yabäwun; Äbäkta biŋam yäwani u gäk ŋo? Ba kubäta itsämne? Ude yäwet-pewän iwaräntäkiye yarä u Jesuken kuŋpäŋ iwetkumän; Jon ume ärut yämanitä ŋode yäŋpäŋ peŋ yäwet-pewän äbäkamäk; Mesaia äbäkta biŋam yäwani u gäk, ba kubäta itsämne? Ude yäŋpäŋ kaŋkumän; Jesu uwä äma käyäm ikek yäpän tägaŋit, äma mäjo wäratä magärani mäjo yäwat kireŋit, dapuri tumbani yäpän tägaŋit täŋ irirän. Kaŋirän Jesutä yäwetkuk; אני רואה אותך. אני רואה אותך. אני רואה את כולם. אני הולך לשמיים. אני רואה את כולם. Ek äneŋi kuŋkaŋ imaka ahäkaŋ ŋonitäŋo manbiŋam Jon kaŋ iwerun. Äma dapuri tumbani ba kwäyähäneŋ täŋpani äneŋi tägaŋpeŋ kuŋatkaŋ. Ba kumbani imaka kodaktak täkaŋ. Täŋä äma näka yäŋpäŋ nadäkinik nämo pewä putärek täkaŋ uwä säkgämän it täkaŋ. Eruk Jesutä ämawebe itkuŋo u Jon täŋo täktäkita manbiŋam ŋode yäwetkuk; Jon kome jopi-ken irirän känayäŋ nadäŋpäŋ kuŋkuŋo u äma jidewanipäŋ känayäŋ kuŋkuŋ? Pidäm eŋini bumik mänittä piäŋ-pewän wareŋ-wareŋ täk täkaŋ äma udewanipäŋ känayäŋ kuŋkuŋ? Ba profet kubä känayäŋ kuŋkuŋ? Bureni, profet kubä kaŋkuŋo upäŋ Jon uwä profet inipärik kubä. Täŋkaŋ Anutu täŋo man ŋode kudän täwani uwä Jonta kudän täwani; Näkŋo biŋam yäŋahäwani äma kubä ŋo intäjukun kädet täwit gamikta api iniŋ kirewet. Unita näk ŋode täwetat; Jon täŋo wäpi biŋamtä äma it yäpmäŋ äbuŋo unitäŋo wäpi biŋam yärepmit moretak. Upäŋkaŋä ämawebe äpani Anututä intäjukun it yämiŋpäŋ yabäŋ yäwat täyak unitäŋo wäpi biŋamtä Jon täŋo wäpi biŋam irepmitak. Täŋpäkaŋ Jesutä man ude yäŋahäŋirän nadäŋpäŋ ämawebe jopi unitä ŋode nadäŋkuŋ; Man säkgämän yäyak yäŋ nadäŋkuŋ. Äma udewaniwä bian Jonken kuŋirä ume ärut yämani. Täŋ, Parisi ämatä Jontä ume ärut yämikta bitnäŋkuŋ. Ämawebe kome ŋo terak itkaŋ ŋonita jide yäwet? Nadäk siwoŋi kubägän nämo peŋkaŋ ŋode täŋkuŋ; Jon ume äro yämanitä äbäŋkaŋ ketem äma ätutä nak täkaŋ ude nämo naŋkuk. Ba wain ume imaka nämo naŋkuk. Täŋirän intä kaŋpäŋ yäŋkuŋ; U mäjotä kotawani. Täŋ, äma bureni-iniktä äbäŋpäŋ ketem naŋit, wain ume naŋit täŋkuk. Täŋirän intä kaŋpäŋ yäŋkuŋ; Äma ŋo kawut yäk. Nahämäŋ täŋpani. Upäŋkaŋ in nämo nadäwä tumbäkaŋ ude yäk täkaŋ. Täŋpäkaŋ Parisi äma kubä wäpi Saimon unitä Jesu-kät ketem bok nakta imagutkuk. Imagut yäpmäŋ päŋku tewän ketem näŋpayäŋ maŋitkuk. Maŋit irirän kome u nanik webe waki täŋpani kubätä ume käbäŋi säkgämän nikek u gwäki ärowani u yäpmäŋkaŋ eŋi Jesutä itkuk-ken äroŋkuk. Äroŋpäŋ Jesu kuroŋi käda päŋku itkaŋ konäm kor itkuk. Konäm korirän konämi pitotä Jesu kuroŋi terak maŋirä gwäki pujiŋpäŋ täŋkohoyäŋkuk. Ude täŋ irirän Parisi äma Jesu imagutkuko unitä kaŋpäŋ ŋode nadäŋkuk; Jesu ŋo profet bureni yäwänä webe ŋo waki täŋpani yäŋ nadäwän täretek yäk. Saimon, näk man kubä gäwera nadä. Eruk, yäwi nadäwa. Moneŋ äma kubätä äma yarä moneŋ kowata kämi däpmäŋ tärekta ŋode yämiŋkuk. Kubätä 500, kubätä 50 ude yämiŋkuk. Momi peŋ yämiŋirän äma yarä uken nanik netä unita bänep täga pähap nadäŋkuk? Äma moneŋ taŋi yäpuko unita nadäŋkuk. Gäk täga yäyan? Näk gäkä eŋi gänaŋ äbäŋira ume kuroŋna ärutta nämo piŋ namin. Tänopäŋ webe ŋonitä konämi pitopäŋ kuroŋna ärurak. Täŋpäŋ gäk gakŋi gwäknaken nämo äruranopäŋ webe ŋonitä kuroŋnaken ume käbäŋi nikek ŋo piŋ äwarak. Unita gäwetat; Webe ŋo momini taŋi peŋ imani unita näka gäripi pähap nadäŋpäŋ bänep iron ŋo täŋ namitak. Upäŋkaŋ äma mominita nadäŋirä äpani täŋpani udewani täŋo momi peŋ imero uwä näka gäripi ahäŋ nadäwek. Momika peŋ gamitat. Nadäŋ namikinik täyan unitä momi täŋo kowata-ken nanik gämagutak. Unita bänep oretoret terak kuŋat täyi.